Kanka ne yapıyorsun? Hiç. Lütfen topladım abi. Gel lan şurayı basak. Kes. Kekerden kopmanın. Sen kes. Aga vallahi ya. Ne diyorsun kanka sen? Ne? Aha burada zombiler var, gel öldürelim. Bekle, no scope. Oha. Tam daha çok sık. Bekle, onu tabancayla ben alacağım. Lan canım bitti. Met bas kanka. Nasıl? Kanka sen o eşyaları nereden kastın ya? Ne? O eşyaları sen nereden kastın? Ben istiyorum. Oğlum burayı da mı kilitlediniz? Ne kadar vicdansızsınız lan. Abi. Gel şu dolaplarda bir şey olabilir. Aha bir şey buldum. Aa patates. Ne buldun? Patates buldum. Ana yay buldum lan. Ya hiçbir işe yaramıyor ya. Aha patates. Oğlum çok güzel. Clash Bowl'da değil. Aa chest. Değil. Bakayım. Ana. Bir dakika bakacağım bir alıp. Ben de bakacağım. Onu ben buldum. Önce ben bir kullanayım da bir deneyeceğim. Aha bakalım. Oku da var, vallahi oku da var. Kanka bir tane vurayım mı? Bakacağım lan. Vurayım mı? Vur. Vur. Ben de Al aga bak. Aga attım al. ya öf envanterini edelim. Of ben de o şeylerden istiyorum. Oh. Bilgisayar patlayacak yalnız. Şerefsiz ya. Okunu bir şey yapmış. Kanka yerde ok var. Aha zombiler. Ana. Aha vallahi bir tane daha geldi. Allah. Direkt net. Kanka ne oluyor ya? Ana. Efendim baba. Arkadaşlar. Trollün babasına vuruyoruz. As. Allah şimdi bir anda gelir diye korkuyorum, o yüzden yazmayacağım. Şimdi ben bir kasılıp geleyim. Hadi bakalım. TP atıyorum kanka. Aa ben şehrin yanındayım, sen bana at. Girdin mi? Çoktan. Girdin mi? Çıktın mı? Big Bomb Fireworks. Hangi tepe? Aha. Tankı denize mi attın? Kanka şu vinçteki adamları ben çok öldürmek istiyorum. Kanka bak benim neyim var. Diesel Diggle. Ay M4 sen. Gel lan vs at. Ha, ama tabanca mesela. Ama seninki daha güçlü. 1, 2, 3. Ama seninki daha güçlü. Tamam tüfeğe geç sen. Hadi tüfek. 1, 2, 3. Ya siktir. O can basacağım diyor. Tamam gel.
Hadi kanka ya. Bidon gerek şeyini. Ve satalım. Tıpa. Aa beni serverdan Ne attı. sözüden ayrıldın ha? Serverdan attı. Kanka sana acı gerçeği söyleyeyim mi? Ne oldu? Steam'den mi bana? Hayır. Ben aslında hepsinde videodaydım. Evet kanka bu konu hakkında yok. Senin amına koyayım. Evet arkadaşlar bu videomuzun ilk videomuzun da burada sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere bay bay.